Yo, assalamualaikum semuanya, kembali lagi di channel Pabos Gaming. Jadi di video kali ini kita bakal main lagi Roblox Airplane 3-nya ya guys ya. Jadi tadi sudah saya apa? Sudah saya ya udah saya itulah. Udah saya bikin part pertama. Cuman kita di sinilah. Cuman sebentar aja coy. Jadi sebelum saya melanjutkan video kita kali ini, ada banyaknya kalian kasih like, komen dan juga subscribe-nya. Join bos team karena kita yang paling mantap jiwa. Kalau misalnya kalian ingin berteman dengan saya di Roblox ini ya, nama saya ya Pak Bos Gaming ya. Ikutin ini Pak Bos Yetin. Oke. Kita disuruh cek guys. Ayo awas kalian, kita harus mengecek. Gimana? Oh ini. Hammer. Great, you found a hammer. Lah, bilang guys. Oh ini. Nanti ada Ronald. Nah itu dia Ronald yang harus kita kalahkan ya guys ya. Jadi ini saya nih yang lagi loncat-loncat nih. Kita bakalan terus lagi guys. Now, oke. Supaya ditekan apa? Waduh, ini repot nih guys. Supaya ditekan. Noise. Aku nge-lag guys. Aku yang selamatin aku. Oke. Good ending. Please. Kita bakalan minta guys. We trust you. Parah, nggak dikasih guys. Waduh. Semoga good ending please. Alright, sama dengan berarti sama dengan Why? That seriously? Parah dia malah seneng loh bayangkan. Mungkin guys nanti kita bakalan skip untuk yang mencari good endingnya juga ya guys ya. Good ending guys, mantap sekali.
kita turun. Secepatnya kita harus pergi selagi nggak ada api. Ya lah, dibagi balik. Bukan. Ini kemana nih? Parah. Aduh. Oke. Kita nggak nampak, guys. Aduh guys, ini nggak nampak sumpah. Ini di mana dah? Kenapa sumpah loh? Oh itu. Oh ini. Oh ini guys ya, mantap, kita selamat guys. Tapi sayangnya cuma kita sendiri. Player lain nggak selamat. Apakah ya? Player lain? Iya loh, cuma kita yang selamat guys. Ya mantap lah. Ayo kita makan. 6. Sedap. Kita makan lagi. Ada lain apa nggak ada kan? Orang itu punya emot. Enggak, mantap. Dan ini adalah bad ending. Kalau tadi saya mau apa? Good ending, guys. Jadi tapi nggak apa-apa lah. Not everyone. Kalau sebenarnya kita jumpa di dia itu, kita bakalan kasih ke sini. Ronald dead as bad person. Ronald mati sebagai orang jahat. Dan ini adalah bad ending. Aduh. Jadi nanti mungkin kapan-kapan kalian bisa komentar kita bakalan main game Roblox apa, tapi saya recordnya di tempat yang sama, dekat sama jalan dan juga dekat sama tempat bangunan. Ya ini. But don't worry, dan jangan takut anakku, itu dia bilang ya. Oh my god, ngelek guys, ngelek. Oh my god, kok ngelek gini? Hai, jadi monster dia guys. Jadi monster, the master of the monster. Ah, ini kita dapat bad ending ya. Ah, ini dia bad ending. Victory. Dan kita bakalan outro guys. Mantap jus sekali Anda, mantap. Oke ya. Cepat dikit. Oke. Ini si Ronald kok juga ada di sini si Ronald. Guys, kita tulis outro guys. Outro-nya mantap. Mana ya? Oke guys, mungkin sekian dulu episode kita kali ini. Ada banyaknya, kalian kasih like, komen dan juga subscribe-nya. Join bos tim karya kita yang paling mantap jiwa. Ya, kalau misalnya kalian mau berteman saya di Roblox, mungkin kalian bisa cari nama saya Pak Bos YT. Jadi ya mungkin sekian dulu untuk episode kita kali ini. See you in next time. Goodbye. Oh,
you.